Абон ӕгас Ирыстоны дӕр райдыдта ирон адӕмы кадджындӕр бӕрӕгбӕттӕй иу Джоргуыба. Зындгонд куыд у, афтӕмӕй йӕ фӕбӕрӕг кӕнынц къуырийы дӕргъы. Стӕй канд Ирыстоны цӕрджытӕ нӕ, фӕлӕ ма ӕппӕт дунейы цӕрӕг ирон адӕм дӕр. Хистӕртӕ кувынц Хуыцаумӕ, Лӕгты дзуармӕ, фӕдзӕхсынц сыл адӕмы хистӕрӕй, кӕстӕрмӕ. Къуырийы дӕргъы ирон адӕмы иумӕйаг куывд хъуысдзӕн Хуыцаумӕ. Джеоргуыбайы бӕрӕгбон Ирыстоны цӕрджытӕн, стӕй ирон адӕмӕн се ппӕтӕн дӕр у уӕлдай ахсджиаг. Уастырджи у фӕндаггонты, хӕстон адӕмы, фӕсивӕды бардуаг ӕмӕ фыдбылызсафӕг. Ацы табуйаг бонты стыр нысаниуӕг хъуамӕ зоной хистӕрӕй-кӕстӕрӕй. Фыдӕлтӕй куыд баззад, афтӕмӕй ирон адӕм фӕдарынц ком, чъизи хъуыдытӕ хӕстӕг нӕ фӕуадзынц. Уастырджийы бонтӕ сты мӕ нӕ мысайнаг, нӕ кувинӕгтӕ барсын куыдӕй сахӕм арф Хуыцау ракӕнӕд. Джеоргуыбайы бӕрӕгбон фӕбӕрӕг кӕнынц ирон адӕм дунейы алы рӕтты. Дзыллӕтӕ кувдзысты, курдзысты ӕнӕниздзинад, бӕркад ӕмӕ фарн, бӕлццӕттӕн та рӕсугъд фӕндӕгтӕ. Уастырджийы кувӕн бонтӕ сты, Уастырджи у фыдбылызсафӕг, амондӕттӕг. Бӕлццон сӕ йӕхи Уастырджи фӕдзӕхста, хъуыддагыл аразӕг сӕ йӕхи Уастырджи фӕдзӕхста. Емӕ нӕ Уастырджи хорзӕх уӕд, йӕ кувӕн бонтӕ ӕрбахӕццӕ сты ӕмӕ рӕсугъд амондджын арфӕтӕ куыд ӕрбахӕсса ӕмӕ къуыри дӕргъы йӕ номмӕ кувдзысты, арфӕ кӕндзысты. Емӕ стыр кадджын Уастырджи нӕ хъӕубӕстӕ, нӕ Ирыстоны, нӕ ӕгас Ирыстон дӕр рӕсугъд арфӕтӕ куыд ӕрхӕсса, уыцы арфӕ нын ӕрхӕссӕд. Бӕрӕгбоны сӕйраг хӕстӕй иу, фыдӕлтӕй нын цы гъдау баззад, уый кӕстӕртӕн дӕттын. Хистӕрты ныхӕстӕм гӕсгӕ, хъуамӕ хӕрзчысылӕй райдайой ӕмхиц кӕнын ирон ӕгъдӕуттӕм, зоной бӕрӕгбӕттӕ ӕмӕ сӕ раст цавӕр ӕгъдаумӕ гӕсгӕ кӕнын хъӕуы, уый. Хъулаты Юрий, Александр Левченко, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ.